Վարեկ Արքսպասեան, ձեր առաջին այցելութեան մեզի պատուիրեցիք, որ մեր հոգեւոր երգերուն կողքին երգենք միշտ մեր եկեղեցւոյ սուրբ շարականները եւ աղօթքները։ Ամէն։ Մենք ձեր խօսքը լսելով անմիջապէս նոյն օրէն սկսեալ մինչեւ այսօր, ամէն երեքշաբթի հոգեւոր երգերուն կողքին կ'երգենք մեր սուրբ շարականները եւ աղօթքները։ Եւ այսօր մենք բոլորս հոս հաւաքուած, մենք մեզի աւելի օրհնուած կը զգանք ձեր ներկայութեամբ։ Ամէն։ Որովհետեւ պահքի շրջանի մէջն ենք, եւ պահքի շրջանը միայն ուտելիքէն հեռուելու ժամանակ չէ, այլ նորէն մեղքերու հեռու մնալու ժամանակ է։ Եւ մեր եկեղեցւոյ հայրերը պահքի շրջանին շատ մը շարականներ եւ աղօթքներ գրած են, որ կը խօսին զղջումի եւ ապաշխարութեան մասին։ Այսօր պզտիկ ապաշխարութեան եւ զղջումի աղօթք մը պիտի երգեմ Աստուծոյ շնորհքով, որ ես շատ վստահ եմ, որ Սրբազան Հայրը շատ կը սիրէ այս աղօթքը եւ շատ անգամներ երգած է, եւ կ'ուզեմ պզտիկ բան մը յիշեցնել, մօտաւորապէս 42 տարի առաջ ես համեստաբար այս աղօթքը քանի անգամ Սրբազան Հօր հետ երգած եմ։ Պզտիկ սոլօ աղօթք մըն է, անխակար։ Ո՞ւր երգած ես, ե՞րբ։ Ուրեմն, ես 1981 թուականէն սկսեալ կ'ուսանէի Լիբանանի մէջ, վանքի մէջ, մեր հայաստանցի հայերը կ'ըսեն Ճեմարան, մենք կ'ըսենք Դպրեվանք։ Ես Սրբազան Հօր հետ էի, ես պատիւ ունեցայ տարիներ Սրբազան Հօր հետ ըլլալ, իմ ուսուցիչս եղած է, հսկիչս եղած է, եւ եկեղեցւոյ մէջ ամէն օր միասին կ'երգէինք տարիներ։ Այսօր ալ մեր առաջնորդն է, մեր օրհնութիւնն է։ Անոխակալ եւ անյիշաչար Տէր, որ գթալով ի մեղաւորս շնորհեցեր ապաշխարութիւն։ Արդ գթա եւ յիս, Տէր, ի մեղուցեալ եւ յանօրինեալ քո ծառայս, եւ փոխարկեա զգործովս չարեաց ի զղջում, ապաշխարութեան եւ կեցո։ Ամէն։